Jadi nggak boleh ngomong gitu. Wah. Aku mana aku nih udah ketahuan gagap dibarengin minum, bego. Jadi minum duluan baru ngomong atau ngomong duluan baru minum. Ngomong-ngomong kebenaran masuk nih ke hidung. Come here, come here, come here, come here, come here, come here, come here. Tergopoh-gopoh nih. Tergopoh-gopoh mah sekaligusin aja. Nama siapa? Nama saya. Sepikul di sebulan. Lu ngomong lagi gue party lu. Lu yang ngomong, gue yang ngampek. Kalau kiranya nggak mampu jangan jadi koboi. Bang tape lu. Bang, jangan berantem di sini. Berantem di sini, jadi berantem. Lu yang ngomong, gue yang kayak habis napas gue. Jangan begitu, Bang. Emang kenapa? Dia ngomong dulu, ngomong gimana ngomongnya? Tiba nyebut nama apa sih Naam, apa siapa nyebutnya Naam gitu. Apa nama lo? Kamu siapa namanya? Hah? Tiba nyebut nama kayak orang lebih kali lo. Siapa? Ayo, nama siapa? Garung. Di gado-gado nih. Bilang jelas ngomongnya. Nih, mau dibilang. Muka nih. Ini macan gue binatang nih. Nama saya Gata. Oh, ngapain kemarin nih? Maksudnya tujuan apa di bar ini? Saya kan saudara saya. Lu, gua keburu keder Baru jadinya. Temen kok boy ada yang cengeng begini sih. Saudara saya kan ada 5. Iya. Yang satu pecah ini pecah. Yang satu pecah balonnya. Kerja di bank. Oh, di bank kerja. Yang paling kecil kesian deh. Belum tentu. Kata lu. Kan sekolah. Lu jangan ngomong lagi dah. Lu jangan ngomong lagi dah. Lu yang ngomong nih gue yang mati tahan napas nih. Ya udah yang ngomongnya gue yang misahin ya. Terus sekolah. Gimana? Terus? Nggak naik. Nggak naik. Nggak. Jadi nggak naik. Kelas 4. Kelas 4. Lu untuk kelas berapa gimana? 4. Nah, 4 itu ini kelas 4. Kelas 4 SMA. Hah? SMP. SMP kelas 4 nggak naik. Terus sekarang adek lu kemana? Terus adek lu sekarang kemana? Gua banting lu. Apa sih? Nafsu banget. Ini suruh pulang aja di sini. Ngomong udah sejam baru 3 mata lu. Gua nungguinnya kesel. Mendingan getok apa ini. Udah jangan pada berantem aja. Cuma minum. Ntar kali kalau udah minum gagapnya hilang. Apaan? Saya kalau minum ginian malah kagak nggak bisa ngomong. Jangan dibarengin minumnya nih. Nih, coba minum. Nah. Sedap. Lagi. Jadi nggak boleh ngomong gitu. Wah. Aku mana aku nih udah ketahuan gagap dibarengin minum, bego. Jadi minum duluan baru ngomong atau ngomong duluan baru minum. Ngomong-ngomong kebenaran masuk nih ke hidung. Nih, bagaimana nembak ya? Bagaimana nembak minum aja keselak lu. Pistol cabut. Ya. Lama kali ya. Masa cabut dar, masa pelor macet. Dor. Orang apa gitu ya? Enggak begitu dor, jadi orang matinya begitu. Nih, apa ada persoalan apa nih? Wah, mabok nih. Ini gue dengar tadi lu bicarain soal tambang. Nih, yang paling bagus, katanya paling bagus. Nih. Bawah. Udah ngomong atuh aja ngomong atuh. Gantian bang, gimana sih? Panggilan mulu dah. Bagi duit mending. Masih punya pacar sama sekarang? Ya, lah, lagi recap. Oh, jadi gede-gede nggak mulutnya bau naga. Bang jin. Kenal siapa dia? Hah? Kenal? Cewek. Ya. Lah iya masa sampai. Iya. Nih, Jadi mak makan makan. belum. Maksudnya apa nih? Nih, dari sekian tambang yang paling manjur hanya ini. Bohong nih. Ah, ini, nih, nih, nih. Itu dia gede amat sih itu. Mending ada gigi. Mana bisa di antara ini udah kelihatan buktinya. Apa kemanjurannya? Kalau ini Sudah buktiin coba. Buktiin. Buktiin aja pakai nafas. Iya, iya. Saking nafas ini. Nih, sekarang jadi kudas, Pak. Nih, sekarang pengen buktiin. Nah, coba. Iya dong. Ayo, buktiin kalau untuk jangankan kuda, ketahuan binatang besar. Kenal burung peking yang kecil. Ya, wah. Kena. 3 kali gua teh baramene. Kena. Kagak. Burung kecil. Kirain kena. Gua mancingnya bagus ya. Oh. Godin lo. Kalau nggak percaya boleh buktiin. Coba, coba. Seumpamanya lu jadi kuda. Coba. Tudung, tudungnya buka. Ya, oh itu dites dulu. Tes dulu. Takut. Yang jadi kuda siapa? Pantes nih. Kuda. Siapa? Situ. Wah, Waduh, masa gua pantes kuda. Liatin, bari meleng. Coba. Lu kemarian dikit, kemarian dikit. Ya, Sonohan. Duh, ya. Kejedot. Ya, gua bari meleng. Kalau nggak percaya. Masukkan. Wah. Sakti tuh. Hebat ya. Hebat ya. Koboi bukan ngomong-ngomong. 3 tahun dalam hutan. Wah. Taruh di mana? Buron. Oh. Nih. Liatin. Ini kena ini. Kena dong. Jangankan lagi kuda. Ini makanya ini keramat punya. Saya beli. Hah? 7.770. Banyakan tujuhnya loh. Juhling gimana juhling? Pokoknya kalau begitu saya beli deh. Berani berapa? Ya. Gak apa-apa. Tapi persyaratannya jangan dibawa kencing. Kenapa? Soalnya bau pesing. Bisa juga. Bisa. Manjurannya hilang, bego. Bagaimana mancingnya ya? Jangan dipancing, tegerin. Halo. Hai. Hai. Sampai main bahai kau dah No, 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 no. No. Jaheri men hena. Wah, Itu apa Belanda apa? Salah. Koboi ngomongnya kayak India. Ngomong lagi coba. Dame he ke he. Hai. Pai sebut bahai ke sini mana hai. No, no, no. Cuma nol doang atuh. Ka Ah, hilang. Lu jangan ngomong lah, udah kayak begitu. Ini saudara-saudara ngomongin soal apa? Ih, tali lasso. Kalau itu apa sih? Dia tambang. Koboi nggak kenal lasso. Tambang ini Nih katanya manjur. manjur. Nih katanya manjur. Mana mungkin? Namanya mana? Ini katanya 3 miliar Apaan? yang mau bayar ini. Sampai sekarang orangnya nggak ketemu gue cari. Mana? Gila orangnya. 3 miliar buat apaan beli tambang biru? Ini tambang manjur ayah. Gila ya. Oh, anakku. Ayah. Kenapakah kau ada di sini? Itu mah bukannya koboy lenong Haji Tohir. Ini lagi ngurusin koboi ini. Oh, Ayo. Mami, Mami. Mami. Ini kenapa orang diurusin orang yang begini? Ya, dia kan lagi pada datang, Papi. Ngomong, ngomong, ngomong. Ngomong-ngomong, nih saya mau beli ini nih. Sakti. Beli ini buat apa? Katanya hebat. Hehehehe, angge. Ya, ini Pokoknya 50 juta uang kontan. Ini buat apa dibeli? Ini kemanjuran terkenal udah. Keramat punya nih. Oh. Siapa yang bilang itu keramat punya? Ini dia bilang. Hebat kalau. Tambangnya dia dicolong. Hah? Bukan tambang asli. Ini. Kok tadi waktu lagi dilemparin kena dia? Ya orang dia diem aja cuma orang ke banyak kena. Nah, itu. Ini saya bang sebenarnya tambang, tapi udah dibayar orang 50 juta dari cepetan ini. Ntar. Buat apa? Nih namanya ngasih mana itu. Mana? Ikatannya plastik tahuan. Oh, ini nih. Oh. Kirain kerekan itu. Hah? Kirain kerekan timba. Buset. Mau nebang kayu apa? Ini kalau mau tahu bukan kerekan timba, asal lebaran dipakai nih. Buat? Buat ngalang-ngalahin kebo. Buat ngalang-ngalangin kebo. Ini nggak jadi. Lah kagak yang asli. Ini tambang jemuran dibawa. Itu Coba yang bayarnya. asli. Lah, ayo coba saya coba tuh. Jadi ini yang asli. Yang asli ini namanya tambang dadung. Oh. Pancing nangkep kuda. Apabila kuda lagi hari, Syah.